Si cuando giras el volante y se escucha como una resequedad y sientes que hace ruido como hace tum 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 tum, como ahorita se escuchó, es el valero de la base del amortiguador. En este caso es un Sentra 2001-2006. Este es el valero que va debajo de la base del amortiguador. Se resecan o se rompen y tienden a hacer ese ruido. Para repararlo solamente hay que cambiar lo que es este valero, solamente que no se vende aparte, tendrías que comprarlo con la base completa. Y esta es la solución para ese tipo de ruidos, como si algo se quedara atorado y cuando tú das vuelta truena tum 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 tum. Es la consecuencia, el valero.